Uyu nndwa yashu i ḓo tovha ya uri yo ḓo tou vuwa a tshi ya mahalwani vhusiku ende a nga ḓo vhuya zwa shumelana. Mungana ya baba we mafhungo avho ngo ndi manzhi mbilu yanga na zwino ya baba ivanyitani nṋe ivanyitani ivanyitani nṋe ivanyitani mudzimu wanga na ene hanga tendi mudzimu wanga na ene hanga tendi ihange vhone ingoho vhanyitani indienidu a a a a a a a a nangwe vhambenga ngo havantapoti nangwe vhanyala ngo tithule nawe nangwe vhangoda ngo tipeli mbilu nangwe vhantsora ngo tipeli mbilu. Ri khale ri kwalano Tshamisa sweswo nata sweswi nata tiva. Oh, uyu noni uyu namusi wa ṱuwa namusi wa ṱuwa ndo dzula ndo to ni lugisa na ṱharamadini Na manyunyu wena na ku na ku bhoti tivana ta ni tiva. Nga fambi tini wa mina. A wu ri kwihi? Mane xilo lexi ta xi ba mina xi titivala. Pak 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 ndi no dzula pak ndi khou fa nga nḓala ini vhuya no A ku ba mina. Yes, yes. Ta ku ba, ta ku ba mina. Hi swona. Tolovelile. Mara u ni endla yini mani? Tana le, tan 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 tan. Tana le. Ale ta rama hi maphorisa. Wena. Yi to fela nga maphorisa. Ta ku ba mina ne. U nga vuyi la mutini wa mina. Lo. Na karisela. Na famba na mina. Ha, ni nga swi koti. Swa ku tshama na xiphukuphuku. Hayi. Ha. Swi tsandzekile. Ni kaya. Mbilu yanga ya baba mungana ya baba we mafhungo avho ngo ndi manzhi mbilu yanga na zwino ya baba. Ah, sho, masolo ndi wanyawa. Ndi nṋe. Ee, namusi ndo vha humbula we. Kha vha vho dzula kha thovho ndi thoma u fhelisa u swiela. Ai musidzana mbungu we tshi khou tou ḓiadzela thovho. Musidzana wo tou boba zwino. Nṋe ndo ndi ḓevho miya mbungu. U ḓa ndi hone vhunyawayi. Zwino ndi malugana na minya. Malugana na ḽa khuhu yanga ye mukala wa tswa khuhu. Thi ngei musanda vha ri ndi ḓe fhano vha ḓo ndilisa vha ḓo mpha zwiṱukuṱuku. Ei. Vho khou amba iḽa khuhu ya kale kale. Ee. A vhone nṋe a bela khuhu ndi khou ḓivha zwa uri vhone vho no lifheliwa. Ei, Vho khou mbudza uri vhone vho no vha lifhela. Vho a vhathu no bvisela na peni na nthihi. Na peni na nthihi nṋe vhathu ḓo mpha vhaḽa mukala wavho. Tha thu vha vhona phandana. Ei. Vhubundungo hoyi. Vhone vha zwi ḓivha uri ndo tou vha vhudza tshiṱori tsha vhubundungo vha nga si zwi fune. Zwa vhukuma. A vhone. Vha vha ḽa muthu vho ri a bve na fhano a vha tsha dzula zwavhuḓi. Ndi zwone zwo vha gabuisa miya mbungu. Vho ḓo tou itani vhone? Mulandu. A vhone. Vha sa ḓa fhano vho ḓo dzhia bagi, vho ḓo dzhia tshiṅwevho. Ri vha vhona vha khou fhira fhano. Zwa vhukuma mungana wanga. A vhone. Vhubundu vha kha zwiṅwe vhone. Zwino u tshi khou pfula muṅwe mufumakadzi o ṱuwa sala tsatsa wane ndi zwone? Ee. No no tsatsa wane ane a ri hone. Dzi pfa upfi dzula i khou lwiwa. Zwino vhone vha khou zwi humbulisani? Miya mbungu. Nṋe thi nda ḓivha na zwo uri ndi iteni. Vhone kha vha ḓo nthusa vho vhone vho khamusi vha ḓo ḓa na muṅwe muhumbulo. Kha vha mme ndi vha ṱalutshedze nṋe. Zwi nga vhani vhone vha vharema vha ḓo vha vho kona. Vha ḓo vha laṱisa. U tou vha rema vhukuma. U tou vha rema nga banga. Vhone vha khou amba zwone? Zwa vhukuma. Vhone vha tonga vha khou ḓa na muṅwe muhumbulo. Ndi zwone. Vhone vha tonga vha khou ḓa na muhumbulo wavhuḓi. Ndi zwone. Ngori vha shuma vha mukala wavho? Vha shumi. Thi nṋe ndi vha ḓivhela uri ḽo tsha ndu ya thavhani hanefho Zulukhweni. Zwino ra vhone vho vha remai, vhone vha ḓi ṱoḓela mushumo vha ḓi shumela. Vha ṱavha mitshaini yavho. Vha ṱavha dzinyala dzavho vha enda vha tshi rengisa, vha zwi vhoni vhone. Vhone vha khou amba zwone. Vha ḓo tou vha tshi tou vha mungafha vha tshi khou ḓi shumela. Eya. Zwa vhukuma. A miya mbungu. Ha ende ngoho muhumbulo ndi wone. Ee, nṋe thi na vhutshivha ndi khou tou ndi vha vhudze. Nṋe ndi khou vhona vha khou fhelela vha khonda. U nga litsho fhelela vhone. Dzhamu dzi khou kapuliwa, dzi khou kapuliwa vhone. Ngeno ḽiwi tshithu. A huna na tshino ḽiwa. U bva tshetshila tshe vha tswa khuhu yanga ḓi vhono dovha vha ḽa ṋama. Ṋama i ṱavhiwi vhone. A i ṱavhiwi mungana wanga vha ḓivha ngoho vhathu vha Mudzimu. A vhone. Zwino kharali ndi zwi ḓo nda ḓo ḓa nda vha vhila nṋe. Vha sa nga ḓi. Vhathu. A vhone. Ha mungana wanga ndi zwone khome ndi ṱuwe. Ee. Ha ndo bika tshidzimba na thophi. Ndi ḓo ḓi ita ndi tshi vha ḓisela ndi ḓo ruma lupombo ḓo vha ḓisela. Ndi zwone. Ee, hai vha songo vha pfa vha na thaidzo. Hai ndi zwone, ndi khou livhuwa zwone lini. Ee, na ndi ḓo ruma lupombo ḓo ita tshi ḓisa. Hafho nṋe ndo ṱavha mitshaini yanga. Hai kha vha songo thusa. Ee, ndi ḓo vha thusa vhathu vha Mudzimu. Baba mathina vhone vha khou ṱoḓa luvhone vha khou tou lu laṱa. Vhone baba vha khou ḓi ita unga vho eḓela. Mbungwi ndi khotsi yau nṋe. U songo ri wo vhuya wo no ḽa magwinya wa hangei mundendeni wa vhuya fhano wa vho ḓo furela paka mulomo wanga. Heḽi ḽivhone ndo to ḽi laṱa hangei a u zwi uri ḽo phulea heḽi ḽivhone ḽi khou fhedza pharafeni. Ndo vhuya nda ḽa magwinya nṋe. Milomo i khou penya nga mini? Ndo nda ndi khou ḓi lorela no ḓi lorela fhano nga nṱhani ha maḓomboro ane a ḓo vhuya no ḽa hangei no thithisa na uri ndi ḓivhe zwa uri vhaḽa muthu vho fhedzisela vho vhuya gai zwiḽa zwithu. Baba, mafhungo mahulwane ndi khou nyaka u tou vha vhudza nga Segi. Segi u khou ri dalela nga maanḓa baba. Nga mini? Habe u sokou dzula khou vha gidimedza. Hai ṅwananga a thi gidimedziwi nga Segi. Eish. Ndi ndi vha ndi khou sokou tou ndi vha ndi khou sokou tou ḓi gidimela vho ndi phanḓa. Ndi khou thi zwino tou vho ri vho nḓilani vho muthu a khou gidima u vha a khou sokou mara iwe ndo vhona na muthu anga fhaḽa o sokou tshintshiwa tshintshiwa mulandu wazwo. Oho, kha vha ndi vha vhudze. Yes. Segi yo ḓa a ngwana ndi tshi khou kuvha. A mpandamedza nda gidimela nḓuni nda swika nda ḽi onolola nṋe. Ha? Nda ḽi ritha. Nda mu vhasedza. Mbungu, ndo ni vhudza uri holuya luṱhaṱhi a lu sokou rithiwa rithiwa. Hu bva mulilo khe ḽia dithu. Mara na segere hone. Nṋe ndi na nṋe thi zwi konḓeleli habe ndi sokou dzula ndi ri phanḓa hawe ndi phanḓa hawe ndi phanḓa hawe. Ene u ḓo vhuya vha ho phanḓa hanga vho lini. Ye ndzhele mabutsu ndi ṋambe ndi bve. Heyi pulane ye iwe wa shumisa ndi yone ine nṋe nda ḓo shumisa yone ngori nṋe na nṋe ndi a thi khou vhuya nda pfa thi khou ḽa lu ḓifhaho ngo ṱwa ndo eḓela fhaya ndo na mabutsu. Wa tou pfa ndi tshi rwa khombole hezwo ndi ya ngei nḓilani u zwi ḓivha uri u murahu hanga iwe u ḓivha u tshi ḓa naḽo iwe u ḓo zwi kona. Zwa fana. Na nṋe thi khou ya nda ḽa lu ḓifhaho. A wa vhoni? Yeah. Masokisi anga naka. Vhone vha khou amba ḽa masokisi o phamukanaho. Yes, agai. A ḓira ṱanu. Vhatikedzi vhanzhi ndi kale vha tshi khou ri vhudzisa uri ri ni sapota nga nḓila-ḓe ngauri dzifilimu ri vhona mahala kha YouTube. Zwino ha ri khou humbela vhoṱhe vhane vha nga kona u ri tikedza vha ri sapote nga u dzhoina tshanele ya Tsho TV sa dzimembara. Membership ndi R599 fhedzi nga ṅwedzi. U dzhoina zwi vhidzwa dina. Vha tou puṱedza bathene ya join vha isa phanḓa. Vha tshi tou dzhoina fhedzi vha mbo ḓi wana betsho yo sumbedza uri vhone vha mutikedzi washu. Betsho yone kei. Sa membara vidio dzo no bva nga Ḽavhuṱanu vhone vha ḓo thoma u dzi vhona nga Ḽavhuṋa ngauri vha mutikedzi washu. Tshipikwa tshihulwane ndi u ri thusa uri ri kone u isa phanḓa no ita dzifilimu dzine vhone vha dzi funa. Musidzana wa haya ha vhifhi vhathu welee, kha vha ri sapote ndi khou tou humbela. Mbongululu, my mbongulicious. Wa vhona ndi ri tonga muthu mbongulology, ndi mufunesa mbongu. Na nṋe ni tovha mbiluni yanga vha ipupuruka. Ndi khou pfa uri tshe nda vhuya UG ngoho a huna muṅwe muthu a re mbiluni yanga u fana na inwi.